Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dané pamiarsa TVRI sané dahat wangiang titiang. Mawali titiang Nyoman Suwija patut ngaturang rasa pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantuk majanten Ida dané sareng sami kénak rahajeng. Mogi-mogi tunas titiang lédang arsa tur prasida nyarengin acara Nyastra Bali semengé mangkin ring TVRI, media pemersatu bangsa. Ida dané pamiarsa sané dahat wangiang titiang, ring studio titiang sampun kasarengin antuk para siswa dué saking SMA PGRI 2 Denpasar. Nggih, alit-alit SMA PGRI 2 Denpasar sané magenah ring Perumnas Menang Maning, sayaga mangkin nyarengin titiang, rikalaning jagi ngaturuningayang mligbagang Bantang Wirasa, Pergub Bali nomor 82/2018, utaminipun nganinin indik Rahina Mabasa Bali. Ida dané pamiarsa sané dahat wangiang titiang, mapaiketan ring Bantang Wirasa punika, sadurung Pergub puniki wénten, titiang sampun ngarang lagu Bali sané mamurda Ngiring Mabasa Bali. Nah, wantah kalih rahina alit-alit dué ring SMA PGRI 2 Denpasar latih titiang sampun sayaga ngendingang durus matangi pinaka dasar sapunapi sapatutipun iraga alit-alit krama Bali mabasa Bali. Kita nggih. Nggih. Nggih, sareng sami élingang ring kulawarga mabasa Bali riin. Ngiring mabasa Bali. Krama Bali patut éling, jagat Bali ngutamayang. Pariwisata budaya mapramana agama Hindu. Basa Bali, sastra Bali, wantah akar budaya Baliné. Napi ké iwang saking alit mabasa Indonesia? Taler sapunapi yéning nénten sida mabasa Bali? Indik basa Indonesia sampun janten pacang kawisayang. Televisi, radio, koran, taler pasti mabasa Indonesia. Ngawit masekolah TK, sinah pasti mabasa nasional. Sareng sami patut milet ngajegang Bali. Saking alit patut ngajah mabasa Bali, piranti ngajegang Bali. Basa Bali, sastra Bali pupuhe. Nika akar budayane sane patut kawerdiang antuk krama Bali sami. Astungkara wisata budaya werdi. Inggih alit-alit sareng sami taler para yowana sane dahat asihin titiang. Duaning iraga mijil mas ring jagat Bali, iraga sareng sami sane patut ngupapira basa Bali due. Yening nenten iraga pacang mabela pati, sapasira malih? Napike iwang saking alit mabasa Indonesia? Taler sapunapi yening nenten sida mabasa Bali? Inggih basa Indonesia sampun janten pacang kawirsayang. Televisi, radio, koran, taler pasti mabasa Indonesia. Mawit masekolah TK, sinah pasti mabasa nasional. Sareng sami patut milet ngajegang Bali. Saking alit patut ngajah mabasa Bali, piranti ngajegang Bali. Basa Bali, sastra Bali kukuhe. Nika akar budayane sane patut kawerdiang antuk krama Bali sami. Astungkara wisata budaya werdi. Nggih, linggih. Ida dane pamiarsa sane dahat wangiang titiang, kadi asapunika alit-alit due sampun diwawu ngendingang lagu napi? Ngiring Mabasa Bali. Judulnyane murdanipun mengajak. Nggih, ngajak mangda iraga kayun eling ring angga, jati angga krama Bali. Ida dane pamiarsa, riantuk puniki titiang kasarengin antuk para siswa due saking SMA PGRI 2 Denpasar. Nenten lali titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring dane Bapak I Komang Arta Saputra, S.Pd., M.Pd., Kepala Sekolah due nggih. Taler Bapak Ida Bagus Ngurah Satiawan, S.S., sane nyarengin titiang tigang rahina ring sekolah, nuntun alit-alite mangda sayaga mangkin nggih nagingin acara Nyastra Bali. Ngiring sareng sami iraga pamekas niki umat Hindu sedharma, krama Bali, guru-guru basa Bali, penyuluh basa Bali, tunas titiang mangda ngwikanin wenten lagu sampun. Ngiring Mabasa Bali sedurung Pergub Bali sané wénten punika, mangkin Pergub Bali indik mabasa Bali punika kamedalang. Duaning tetujon titiang pateh kadi semeton sareng sami mangda kukuh bakuh budaya Bali malarapan aksara, basa, sastra. Ngiring mabasa Bali. Nah, wirasa utawi suksman gendinge wau, artine iraga ring krama Bali puniki nenten perlu saking wau emas, sejak baru lahir berbahasa Indonesia. Nenten perlu saking wau emas mijil, wau alit sampun mabasa Indonesia. Napi mawinan? Riantuk indik mabasa Indonesia punika otomatis jagi uning, radio, televisi, koran, napi luir mabasa Indonesia. Ngranjing TK, PAUD, alit-alite sampun ajaka mabasa Indonesia. Yen saking alit wau emas, wau mijil mabasa Indonesia, ical basa ibu duwe, kan? Nggih. Mawinan ring kulawarga tetep niki. Nah, raris maweweh, raris wenten pergub kadi mangkin indik mabasa Bali. Cingak masareng-sareng, rahina mabasa Bali. Iraga sareng sami pinaka krama Bali patut mangayubagia, bersyukur. Riantuk Palungguh Dane Gubernur Bali sampun medalang Pergub nomor 1 dumunan warsa 2018 indik bahasa, aksara, dan sastra, ampura, perda, nenten pergub. Peraturan daerah sane mianyarin memperbaharui Perda nomor 392. Nggih, mangkin sampun raris wenten Pergub nomor 80 warsa 2018 indik napi? Pelindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Nika daging Pergub Bali nomor 80, maiketan ring Pergub Bali nomor 79, warsa 2018, indik mabusana adat Bali. Nah, kadi mangkin alit-alite mabusana adat. Nggih, titiang mabusana adat. Patutne mabasa napi? Mabasa Bali. Ngiring cingak salanturipun, Wulan Bahasa kawentenang ngawit warsa 2019 puniki nyabran wulan Februari, malih jebos wenten ring dagingipun. Pasal 2 ayat 1 dagingipun, pemerintah provinsi, kota, dan kabupaten melakukan pelindungan bahasa, aksara, dan sastra Bali melalui kegiatan-kegiatan nika margiang, nggih, inventarisasi, raris pengamanan, pemeliharaan, penyelamatan, dan publikasi. Nggih, pasal 3. Nah, niki sane mabuat pisan indik penggunaan. Bahasa Bali digunakan sebagai sarana, A, komunikasi dalam kehidupan keluarga Bali. Nah, artine, ampura. Gus, saking napi? Titiang saking Karangasem. Karangasem, Gus. Titiang saking Denpasar. Denpasar, wenten Buleleng sana. Titiang saking Buleleng. Buleleng, saking Tabanan sira? Tabanan. Ring jero puri jumah suang-suang, patutne ring kulawarga nganggen basa Bali. Nggih, artinipun napi? Mangda iraga nguning nguna dika, ri tepengan sapunapi mabasa Bali, ri tepengan sapunapi mabasa Indonesia, ri tepengan sapunapi mabasa asing. Tan ngenten nggih? Nah, duaning wenten bahasa ibu, bahasa nasional, bahasa asing. Nomor siki sane nenten dados laliang, bahasa ibu due ring Bali, bahasa daerah Bali. Nggih. Nah, komunikasi dalam segala kegiatan agama Hindu, adat, dan budaya Bali. Niki garis bawahin niki, nggih. Alat komunikasi, sarana komunikasi dalam segala kegiatan agama Hindu. Asal ampun kegiatan agama Hindu, jeg basane basa Bali, maiketan niki busanane adat. Ngenten nggih. Raris dalam adat, kegiatan adat, umpami wenten kunjungan bupati ke adat, indik napi, pemelaspas napi luir, Nggih, adat nika nampek ring agama Hindu, pastika nganggén basa Bali, taler indik budaya Bali. Nah, yéning sampun raris sapuniki, ngucapang slamet, umpami né slamet ulang tahun Provinsi Bali, slamet Hari Raya Galungan Kuningan, becikné basa napi anggén? Basa Bali. Nah, yén sampun wacén kadi puniki, nggih, adat agama, kegiatan agama. Jelas, Hari Raya Galungan Kuningan, Nyepi, Siwaratri, Saraswati, pastika kegiatan adat dan agama nika, nggih. Patut nganggén basa Bali. Pemberian informasi pada layanan masyarakat pada lembaga pemerintah dan swasta sebagai pendamping bahasa Indonesia. Napi artin niki? Wénten pegawai kantor désa, pegawai kantor camat, kantor gubernur, kantor bupati, pegawainé. Raris rauh krama Bali menghadap, komunikasiné niki tan ja langsung mabasa Indonesia. Duaning sampun uning sané kalayanin nak Bali, mabaos Bali dumun. Surat menyuratnyané tan janten mabasa Indonesia. Nggih. Nah, raris, cingak malih kidik. Pasal 4. Bahasa Bali digunakan sebagai sarana untuk berkomunikasi oleh pegawai, guru, tenaga kependidikan, peserta didik, dan masyarakat di lingkungan lembaga pemerintah dan lembaga swasta pada hari, nggih, Kamis, Purnama, Tilem, hari jadi Provinsi Bali tanggal 14 Agustus. Nah, nggih. Hari jadi Provinsi Bali tanggal 14 Agustus. Nyabran tanggal 14 Agustus, artinya niki ulang tahun Provinsi Bali. Itu sapunika, yén iraga raris ngucapang selamat, ucapan selamat ulang tahun niki ten pas niki, napi malih jagi ngerayakan niki nganggén basa Bali. Nah, pas nganggén basa Bali. Nah, yang mangkin matangi, sapunapi ja imba contoh ngucapang selamat. Nggih, duaning puniki wau mabasa Bali, yéning sampun mabusana adat ngucapang selamat niki. Nggih. Pinaka imba. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang Nyoman Suwija kasarengin antuk para siswa dwi saking SMA PGRI 2 Denpasar. Ngaturang ucapan dirgahayu majeng ring pemerintah daerah Provinsi Bali sajeroning nyanggra wanti warsa sané kaping 61. Taler dirgahayu NKRI sajeroning nyanggra wanti warsa Proklamasi Kemerdekaan kaping 74. Mogi-mogi sareng sami kenak rahajeng wahya adiatmika tan kirang pangan kinum kebos moksartam jagadhita santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih, durusang malinggih, angka imba. Ning imba conto sapunapi sapatutipun rikalaning iraga ngucapang slamet pamekas ring maiketan ring kegiatan agama, adat, budaya Bali. Nggih. Nggih, lanturang mangkin pasal 5. Nggih. Sadurung lantur pasal 5, duaning wau sampun imba, imbane sampun akidik, nggih. Mangkin Ida dane pamiarsa, riantuk wenten sane jagi nglintang, titiang masandekan ring jebos. Malih jebos ngiring mawali malih ring TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Ayu, lihat tuh, bapaknya hampir turun tuh. Iya, Bu, ya. Bu, saya dapat banyak. Kegiatan-kegiatan positif adalah bekal untuk hari esok. Namun jangan halangi keceriaan mereka. Yuk, main layangan nih. Main yuk. Bermain memang orang tua adalah kewajiban. Om Swastiastu. Good morning, viewers. How are you? Today you are watching Bali Vision, your tourism information program on TVRI. Reflect off the surface of the water, drawing spectators into a subtle yet profound world. Panoramic view attracts tourists to visit Gianyar Regency. Besides rafting, waterfalls, and monkey forest Ubud. When the sun sets, the fishing starts. Inggih, Ida dané pamiarsa sané dahat asihin titiang, wangiang titiang, aturang titiang indik sapunapi katatwaning mabasa Bali. Nggih, yéning wacén sané wau, tenaga kependidikan, murid napi luir pegawai puniki ring kantor, nggih, mangkin ton titiang ring swalayan, pegawai-pegawai taler ring rahina Wrespati, hari Kamis, nggih. Purnama Tilem hari jadi Provinsi Bali. Kamis, Purnama, Tilem niki pamekas. Yén sampun wénten odalan napi sami pidabdab adat budaya Bali, pasnyané nganggén busana adat. Atur uningang titiang raris. Pét wénten krama semeton Bali sané madué karya adat agama, pét iraga kaundang, mangda nganggén busana adat. Sampunang nganggén pakaian dinas, kirang becik. Ten kénten mangkin, nggih. Raris rikalaning mabebaosan nganggén basa Bali. Nah, rauh riki dumun nyarik, sira wénten matakén menawi. Bisa. Om Swastiastu. Inggih. Titiang jagi matakén. Titiang mawasta I Putu Tatwa Diatmika, wit saking Désa Tampakan, Kecamatan Banjar, Buléléng. Nggih. Rikalaning Bali pinaka daérah tetujon wisata, napi mawinan patut mawali mabasa Bali? Ten becikan malajah mabasa asing. Nggih. Takéné becik. Wénten sané uning nyawis. Rikala Bali punika pinaka daérah tetujon wisata, ngudiang buin mabasa Bali. Nggih. Nggih, ngudiang ten basa asing manten. Ngéné ya. Nah, kadi atur wau, iraga pinaka krama Bali madué basa ibu, basa nasional, basa asing. Duaning Bali ngumaneleng sektor pariwisata budaya. Budaya. Iraga ngadol, rik sacat ngadol niki. Baliné puniki mangda laku laris ring pariwisata, widang pariwisata, sangkaning budaya. Antuk punika iraga patut ngupapira budaya. Dasarné ngiring, akah budaya dué pelajahin. Basa, aksara, sastra Bali. Nika mawinan, nggih. Nénten ja nénten perlu, perlu melajah basa asing, yéning pacang dados gaé durusang. Sané makara ring hotél, melajahin basa Inggris, basa Jepang, napi luir durusang. Nggih, raris basa Indonesia taler duaning basa nasional. Wénten bulan bahasa, bulan Oktober. Ring Bali mangkin wénten bulan bahasa Bali, bulan Februari. Sami patut kasanggra sareng-sareng. Artiné, yadiastun Bali pinaka daérah tujuan wisata, ten dados kutang basa Baliné duaning akah budaya Bali. Nggih. Nah, nika. Ida dané pamiarsa, pét wénten arsa sané nyarengin, durusang ring pesawat 0361 237706. 0361 237706. Nggih, alit-alité, lanturang titiang mangkin raris. Takén sampun wénten asiki wau. Nah, raris wénten pengecualian. Pasal 5, bahasa Bali dikecualikan pada, penggunaan bahasa Bali dikecualikan pada siki, apel, upacara bendera, siap, gerak. Kéngkénang nih, siap. Siap. Céléng, gerak. Siap. Nah, artiné bahasa-bahasa untuk upacara puniki, yadiastun busanané adat. Duaning wénten kajantenang di wau, yén pas hari Kamis, raris acara dué sapunapi. Ten punika nggih, daweg niki titiang wénten ring kampus, ujian skripsi hari Kamis. Nggih, dosen pengujiné mau bahasa adat, mau pakaian adat. Nggih. Nanging bahasané tetep bahasa Indonesia, daweg punika nak nguji mahasiswa nggih. Kegiatan yang bersifat nasional. dan internasional. Dados ten nganggén basa Bali. Kegiatan yang melibatkan instansi tingkat pusat. Rauh ke Bali, kongres, umpamanya pas hari Kamis, pas Purnama Tilem, ten perlu mabasa Bali. Dados ten nganggén basa Bali. Kegiatan yang bersifat lintas provinsi dan lembaga, serta kegiatan masyarakat adat lainnya. Adat orang lain dilaksanakan di Bali tidak harus berbahasa Bali. Nah, nika dumun. Raris, mangkin wénten malih pitakén? Si istri dumun, sang istri, wénten pitakén? Istri dumun, nggih. Om Swastiastu. Nggih. Titiang mawasta Ni Putu Adina Salsabila, nggih, wit saking Pupuan, Tabanan. Nggih. Titiang jagi mataken indik kawéntenan sekaa truna. Nggih, sekaa truna. Yéning parum sekaa truna, busana napi sané patut anggén titiang? Busana napi anggén di kala parum, kénten? Nggih, terus. Taler, bahasa napi sané patut anggén titiang? Duaning sering kantun mabahasa Indonesia. Nggih. Mangkin anggén nyawis puniki, takénang dumun, sekaa truna niki organisasi adat napi dinas? Uning napi ten? Dinas napi adat? Nuénang sekaa truna puniki? Adat. Duaning wénten Karang Taruna. Yén ring tingkat désa dinas wénten Karang Taruna, patuh kén hansip, wanra. Raris wénten pecalang ring adat, yén pecalang mabusana adat mabasa Bali. Mangkin raris sekaa truna organisasi anak banjar adat. Antuk punika, jawab mangkin, basa Bali napi basa Indonesia? Nggih, rikala parum nganggén busana adat napi basa nasional, busana nasional? Busana adat, duaning sekaa, adan kan sekaa, sekaa truna, nah, nguruk dadi warga banjar nika. Nah, cawisné jelas niki cawisané. Mabusana adat tur mabasa Bali. Antuk punika, yéning milihin mangkin, klian truna, klian sekaa truna patut sané bisa mabasa Bali. Yadiastun ten becik pisan drika genahé melajah. Om Swastiastu, nuntun rap parum niki melajah drika. Wénten tuntunan wacén buku. Nggih, mangda kayun melajah. Sampun, pitakén sampun, raris. Wénten malih pitakén? Puputang dulu nggih. Wénten? Om Swastiastu. Nggih. Titiang mawasta I Komang Putra Sawirawan, wit saking Banjar Panggung, Désa Antiga, Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem. Karangasem, Buléléng, Tabanan, Karangasem. Badung akéh. Denpasar nggih. Nggih, titiang jagi mataken. Nggih. Punapi tata cara sané becik kaanggén nyobihang mabuat pisan nganggén basa Bali pinaka basa ibu? Tata cara sané becik anggén nyobiahang. Nggih. Silih tunggilnyané puniki, TVRI Bali, nggih, sampun nyabran rahina Redité jam 10 rauh jam 11, ngawit warsa 2017 sampun mamargi. Rauh mangkin, mangkin ngawit warsa 2019 semeng, radné soré, nggih. Mangkin jam 10 rauh ring jam 11 setata wénten acara nyastra Bali kadi puniki. Antuk punika alit-alité pét bénten ring jero puri jumah suang-suang, mangda ngetel TVRI Bali, mangda sayan-sayan wikan wagéd mabaos Bali, duaning nénten dados lalian. Silih tunggil, raris wénten Pesta Kesenian Bali, pastika madaging seminar sarasehan basa Bali, madaging luir pertunjukan-pertunjukan, igel-igelan sesolahan, sami nganggén bahasa Bali, wénten bahasa Kawi, bahasa Bali macampuh drika. Nénten. Raris kamargiang lomba nyastra Bali, Utsawa Dharma Gita, nampi malih mangkin. Pergub Bali sampun jelas diwawu ngwéntenang napi? Bulan Bahasa Bali. Bulan Bahasa Bali nyabran bulan Februari saking tingkat désa wénten lomba-lomba, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten kota, tingkat provinsi. Puniki sampun pidabdab sané kamargiang manut pergub mangda iraga sayaga ngupapira basa, aksara lan sastra Bali. Akéh malih, akéh malih tuntunan-tuntunan ring sekaa truna, tuntunan ring sekaa kidung niki indik mabaos Bali, indik tuntunan MC basa Bali. Pemerintah daerah Bali sampun ngangkat penyuluh-penyuluh basa Bali. Sami désa duwé mangkin sampun maduwé penyuluh basa Bali. 900-an, 900-an désa dinas sampun maduwé penyuluh basa Bali. Niki pidabdab-pidabdab sané sampun kamargiang. Mawinan titiang percaya nénten naenan basa Bali jagi padem. Ya, tidak akan pernah bahasa Bali itu mati, iraga bangga. pinaka krama Bali, mabasa Bali, magending Bali, nggih. Urip ring Bali, bangga dados krama Bali. Nah, pinaka cihna, wénten sané sampun mlajahin tembang. Coba, Gék, nayang mungkin. Nah, sebagai cihna ciri, ya, jalan keluar bagaimana kita memelihara bahasa Bali. Silih tunggil. Durusang. Om Swastiastu. Titiang mawasta Putu Marcela Kurnia Dewi, wit saking Banjar Celagi Gendong, Pemecutan, Denpasar Barat. Taler titiang mawasta I Putu Gede Mahendra Putra, wit saking Banjar Wanakubu, Desa Tegal Harum, Kecamatan Denpasar Barat, Kota Denpasar. Nika kan sampun nak melajah ngraos Bali sampun puniki pamargi terus. Mangkin titiang jagi matembang Imba Mandamala. Imba tembang Mandamala. Tembang Mandamala nika pupuh napi wirama? Wirama. Wirama. Yén wirama basané basa Kawi, artosné basa Bali. Durusang. Tut yan iratan. Coba ubah bedik, tinggi yang nadanya bedik. Stuti niratan. Coba, coba. Lung tadi. Ya. Stuti niratan. Tulung. Nah, lung tadi ya, terus. Sinauran paramarta. Siwa. Ya. Inggih. Pangastawan Ida Sang Arjuna durung mawasta puput. Raris kacawis olih Ida Batara Siwa. Ya. Anakku. Katon abimatanta tamunta kabeh. Waduh, cening, cening pianak bapa. Suba sinah sarat i déwané cening, pangguhang i déwa makasami. Ana panganu grahanku cadu sakti wiani amba sara. Né jani ada paican bapané cening. Cadu sakti punika marupa sanjata. Pasupati sastra kasu pangarania nihanulati. Panah Pasupati kalumrah wastannyané. Né jani tingalin cening. Om Santi, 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 Om. Nggih, keplok tangan, mun. Pitakene wau sampun kacawis, sapunapi tata cara pidabdab due ring jagat Bali, ngupapira basa aksara sastra Bali. Peraturan-peraturan sampun kamedalang, perda sampun, pergub sampun, napi malih? Realita di lapangan, ngene nggih. Nggih, ya, sampun sekala pisan Bapak Gubernur ngangkat penyuluh basa Bali. Pergub Bali nomor 20-2013 nyantenang niki ngukuhin pelajaran basa Bali, dumun polih ngranjing ring seni budaya. Bahasa Bali wajib minimal 2 jam per minggu dari tingkat SD sampai SMA SMK sampun. Mogi-mogi prasida kabenjang pungkur, sayuwakti basa Bali ngranjing ring kurikulum perguruan tinggi. Semester pertama basa Bali dumun, polih satu semester sisane. Umpami calon dokter, calon perawat, calon bidan. Benjangan makarya komunikasi sareng masyarakat, dasar mabasa Bali mangda taler uning. Kan sapunika. Mogi-mogi sida punika kamargiang. Raris wenten pikarsan dane Bapak Gubernur, mangda suang-suang desa pakraman jagi madue penyuluh basa Bali. Mawinan niki sampun wikan matembang Bali, dot dados guru basa Bali ngiring kuliah ring jurusan basa Bali benjangan, nggih. Tunas titiang kadi asapunika. Mangkin lanturang malih kidik indik. Nah, aksara Bali wajib. Nah, mangkin maiketan ring huruf Bali. Aksara Bali wajib ditempatkan di atas huruf Latin dalam penulisan nama. Nama napi manten? Tempat suci, pura. Pura napi luir tempat suci kabaos nggih, uning. Lembaga adat, misalnya balai desa, balai desa adat. Gedung, prasasti, peresmian gedung, adan-adan gedung, prasastine, nah, nggih. Raris lembaga pemerintah swasta, nama sekolah, nggih, sampun, nggih, makanten sampun. Akeh sampun mauwah mangkin beduuran aksara Baline, artinya huruf Bali lebih dihormati. Ring lapangan Ngurah Rai, sampun wastan lapangan I Gusti Ngurah Rai punika, I Gusti Ngurah Rai Airport nika, sampun nganggen aksara Bali beduuran daging kebiar-kebiar nika nganggen neon. Cik, nggih. Raris jalan, wastan-wastan margi, nggih. Sarana pariwisata, fasilitas umum lainnya, pastika patutipun saluir papan nama ring sajebag jagat Bali, yening kasidan antuk mangda beduurnyane madaging aksara Bali. Nglantur, pasal 6. Nah, lanturane niki, aksara Bali dapat digunakan dalam penulisan tempat ibadah umat beragama lain kalau beliau itu mau. Sama dengan indik mabusana adat Bali. Karena di dalam ketentuan berbusana adat Bali, sajeroning punika wenten pidabdab sapuniki, umat lain menyesuaikan. Artinya, krama saking dura Bali sane wenten ring Bali dados nganggen busana adat suang-suang. Nanging akeh sampun sane kayun mabusana kadi nak Bali. Sakadi semeton titiang, semeton dosen wenten saking Muslim nganggen mabusana kadi iraga. Nenten sapunapi duaning baos dane, "Oh, nak tiang ngrahajengan ring Bali." Sampun, nggih, indik busana punika. Raris, komposisi penulisan aksara Bali harus berimbang, artine huruf Latin sareng huruf Baline mangda imbang agengipun. Malih siki, penulisan nama menggunakan latar berwarna merah putih dengan tulisan berwarna hitam. Sampun, ring pamargi sampun nggih. Merah putih nggih. Ida dane pamiarsa, malih wenten sane jagi nglintang, titiang masandekan riin jebos, malih jebos mawali malih ring TVRI, media pemersatu bangsa. TVRI Bali, media pemersatu bangsa. Satuan Brimob Polres Badung, Polresta Denpasar, serta tim CTOC PDA Bali tiba di Lapas Kerobokan Badung, Rabu dini hari. Belasan penyu yang diturunkan dari kendaraan pengangkut milik Balai Konservasi Sumber Daya Alam, BKSDA Provinsi Bali, sontak menarik perhatian wisatawan asing dan wisatawan domestik. Dan tahun ini, LPD Desa Bedulu telah menyerahkan dana pembangunan desa sebesar 662 juta rupiah untuk Desa Pakraman Bedulu. Jajaran Satuan Narkoba Polres Klungkung menangkap dua oknum anggota ormas besar di Bali. Inilah Bali Hari Ini selengkapnya. Ada rencana apa hari ini? Hari ini rencanaku yang nonton Selesai. Ganggu aja nih, lagi asik-asik dalang juga. TV analog, gambar dan suaranya nggak jelas. Ini dia. Sudah saatnya kita nonton TV digital. Gambar dan suaranya mantap. Pilihan programnya juga banyak loh. TV digital emang canggih kan? TV digital dari Kominfo. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Inggih, pamiarsa sané dahat wangiang titiang, jagi nglantur puniki pabligbagan indik sapunapi daging-daging Pergub Bali nomor 82008. Indik Bulan Bahasa sampun kabaosang diwau, pasal 7 genahipun, Bulan Bahasa Bali diselenggarakan pada setiap bulan Februari. Yén dumun iraga uning bulan Oktober, bulan bahasa, kénten nggih. Bahasa nasional nika bahasa Indonesia. Ring mungkin iraga ring Bali maweweh nyabran. Bulan Februari wénten Bulan Bahasa Bali. Nah, Bulan Bahasa Bali diselenggarakan oleh pemerintah provinsi berkoordinasi dengan pemerintah kabupaten kota. Bulan Bahasa Bali dapat diselenggarakan oleh desa adat, lembaga pendidikan, pihak swasta, dan atau masyarakat. Artinya sekolah-sekolah, perguruan tinggi, desa adat, napi sami serentak niki. Mangda sareng sami ngamargiang Bulan Bahasa Bali. Raris selanturipun, Bulan Bahasa Bali diselenggarakan dalam bentuk kegiatan festival. Dados, raris wénten lomba-lomba, wénten pameran, pertunjukan, seminar, dan kegiatan lainnya yang relevan, tentu harus melibatkan masyarakat. Tetujonnya nyobiahang mangda sayan sering iraga mabasa Bali. Selami bulan Februari punika tetep mabasa Bali kakéhan. Nggih. Seluruh penyelenggara dan peserta kegiatan menggunakan bahasa Bali. Artiné, sapasira ugi sané ngamiletin acara-acara maiketan ring Bulan Bahasa mangda nganggén bahasa Bali. MC, laporan panitia, nggih, atur piuning, raris sembrama wacana, pastika patutipun mabasa Bali. Susunan acara taler, dudonan acara punika mangda nganggén basa Bali. Nggih. Pasal 9, Gubernur membentuk Lembaga Bahasa, Aksara, dan Sastra Bali. Menawi niki durung mamargi, raris lembaga tersebut non struktural yang bertanggung jawab kepada gubernur melalui Dinas Kebudayaan. Dibentuk lembaga. Nah, raris unsur lembaga tersebut terdiri atas akademisi, para profesor doktor terkait yang memang aktif ke bahasa Bali, praktisi bahasa Bali, sastrawan, budayawan, dan seniman. Raris pasal 11, lembaga bertugas membantu Pemda dalam pelindungan, pengembangan, pemanfaatan, dan pembinaan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Itu tugasnya nanti lembaga. Raris lembaga menyelenggarakan fungsi, satu, perencanaan, pelaksanaan, evaluasi, dan seterusnya terkait aksara Bali, pelaksana administrasi lembaga bahasa, aksara, dan sastra Bali, pelaksana pasamuan alit dan pasamuan kongres, pasamuan agung ke kongres bahasa. Jadi, pasamuan alit dilaksanakan setiap 1 tahun. Setiap tahun harus diadakan nanti pasamuan alit oleh lembaga itu kalau sudah terbentuk. Pasamuan agung atau kongres bahasa Bali dilaksanakan setiap 4 tahun. Nah, mangkin pasal 12 wénten penghargaan. Pasal 11-né wénten indik nika susunan, wénten penasehat, nggih. Dan pasal 12 niki penting niki. Pemerintah provinsi memberi penghargaan kepada perseorangan, kelompok atau lembaga yang berjasa dalam pemajuan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Ada penghargaan dari provinsi, nggih. Penghargaan diberi nama Bali Kerti Nugraha Mahotama. Ini nama penghargaannya begitu. Setiap tahun bulan Februari akan ada diberikan ini. Diberikan setiap tahun kepada sebanyak-banyaknya tiga orang penerima. Warsa sané lintang puniki wantah adiri, wau adiri nyediayang. Nggih, sané nyobiahang program Bali Simbar. Pak Suwacana sané makarya program Bali Simbar, mangda sampun polih 100 juta. Ya, daweg puniki 100 juta ya, bukan main-main. Penghargaan berupa lencana emas, uang 100 juta, dan sertifikat piagam. Lembaga emasnya 25 gram, emas 24 karat. Jadi nanti setiap tahun nyabran ngawarsa jagi karereh tigang diri utawi tigang lembaga sané memajukan bahasa Bali olih penghargaan 100 yuta maweweh emas selaé gram 24 karat. Nika daging pergub. Nah, mangkin raris sinambi titiang nunas sira jagi ngaturang imba sampun naenan ngwacén puisi. Niki nggih. Matangi sané tiosan mangda nyurat, nulis kidik. Nah, niki. Perda Bali nomor 1 2018. Peraturan Daerah Bali ditulis nika. Tangi niki ngwacén puisi sané tiosan nyurat. Pergub Bali nomor 2022. Kénkén nak nulis angka-angka gitu. Om Swastiastu. Titiang mawasta Ida Ayu Alit Maitri Dewi Amtiananda, wit saking Pemecutan, Denpasar Barat. Sané mangkin jagi ngwacén puisi Bali olih Ngurah Hidup. Tabuh, solah, lan wirama driki masikian. Idup kaidupang antuk daging manah suci. Suaran bajra Ida Pedanda malarapan wéda, wéda. Juru kidung matimpuh ngidungang warga sari. Sakadi maayunan ring munjuk-munjuk penjoré. Magejeran ring oncér canang sari. Lebur masikian dahating ulangun sajeroning manah. Buin pidan tiang liang, apang liang dini, di tengah-tengah oleh tamu lilingan. Ngiring mangkin sikiang ragané, nyegjegang warisan leluhur sami, mabalik sumpah ring manah soang-soang, anggén senjata dahating sakti, pacang warisang oka putuné ungkuran. Seni budaya kasucian luntur wantah katuju. Buin pidan tiang sebet, apang sebet dini. Katembangin pupuh Semarandana. Wénten ké becikan ring idup pasuka dukaan, salunglung sabayantaka, ngulangunin suara suling pangangon, bajang-bajang nembang ngalisang, Semar pagulingan di jaba pura. Wénten ké? Buin pidan tiang mati, apang mati dini, katerang kakawin. Prihan teman. Om Santi, Santi, Santi. Nggih. Terus, iki maiketan ring pergub wau, duaning indik sapunapi Bali, ngupapira Bali, ajeg Bali, ajeg Bali. Nah, tambah sané, sira kayun nulis ka papan? Nggih, apa? Pergub Bali, nggih. Sambil niki jagi mampir. Nah, niki matangi, imba, medal mawacana kidik, sané nulis sira. Bisa? Nggih, niki, mangda gelis, niki tulis. Nomor siki, Perda Bali nomor 1/2018, sapunapi nak nulis. Duaning niki madaging angka-angka. Wénten uger-ugeripun, ada aturannya. Nggih, tangi nayang. Imba mangkin aturang titiang sambil nyantos nulis. Imba sapunapi matur-atur ring sang sareng akéh, madarma wacana nggih. Om Swastiastu. Titiang mawasta Putu Nirmala Pridayanti, wit saking Désa Sekupul, Kecamatan Sawan, Kabupaten Singaraja. Titiang jagi ngaturang imba darma wacana. Sadurung titiang nglanturang atur, pinih ajeng lugrayang titiang ngaturang parama suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang ping kalih Ida dané sareng sami prasida mapupul ring galahé sané becik puniki, jagi ngaturang indik wacana Tri Hita Karana pinaka dasar ngrajegang budaya Bali. Minab Ida Dane sareng sami sampun pastika uning napi sane kawastanin Tri Hita Karana punika. Duaning wacana puniki sampun sering pisan kabaosang olih para jana sami. Tri Hita Karana sampun sering kawedar ritatkala kawentenan acara Dharmawacana, penyuluhan agama Hindu, taler sampun kaajahin ring sekolah. Kawentenan titiang sane kalintang tamu pacang nyobiahang indik Tri Hita Karana puniki. Nenten ja wenten manah titiang jagi nasikin segara utawi ngajahin Ida Dane sareng sami sane pastika sampun wikan ring indik punika. Duaning asapunika, ngiring mangkin iraga sareng sami pada-pada saling nguningayang. Nggih, menika pinaka imba nggih, tepuk tangan dumun. Nggih, durus. Pamiarsa, sapuniki kawentenan alit-alit duwe, yening maosang alit-alite ten seneng mabasa Bali, nenten kayun mabasa Bali, sampunang panjang-panjang nggih. Artine napi? Kadi titiang mangkin ton titiang alit-alite seneng. Yen sampun ajak magending Bali, nulis wenten sampun, waged sampun trampil, raris mau ngraos Bali, nyinahang angga kanggen basa Bali sampun, matembang sampun, silih tunggil wirama malih nika diwau. Nggih. Nggih. Nah, mangkin akidik raris indik suratan ampun cukup, cukup ampun. Nika manten. Nggih. Pergub Bali, per. Yen angkane niki patutne niki nomor kalih napa siki? Niki nomor siki. Angka siki tulis angkane nggih panjangan, yen nulis angka siki kenten nggih. Pergub Bali, pergub niki bane magantung, yen gantungan ba niki menekne ke mriki manten, kidik manten. Gantungan ba kidik manten menekne, ampun lengkap menek. Bali nomor no. Nah, no puniki nganggen carik singkatan. Nomor kuda niki? 20. 20 ya. Nah, matan titirane ampun nang bas alit. Pas cenik nika no, matan titirane dane ten ja nol. Nah, nomor 20, warsa 2020, nomor tahun 2018 2018. Nggih, niki taler nolne alit. Kirang ageng malih kidik. Niki kewang menek malih kidik. Nggih. Nggih, Perda Bali nomor 1, sampun kapit carik 1. 2018, ya, 18. Nah, jatine sesuratane sampun patut, sakewanten akidik indik wangun-wangun aksara manten, becikin nggih. Artine napi? Simpulang titiang, cutrang titiang, alit-alite sampun waged, maduwe kawagedan. Ida dane pamiarsa, kadi asapunika titiang prasida nagingin acara Nyastra Bali, semengé mangkin mugi-mugi wenten pikenohipun. Cutetang titiang raris ngiring sareng sami iraga mataki-taki riantuk sampun wenten perda basa Bali, wenten pergub indik basa Bali, ngiring masareng-sareng sanggra kawentenan basa aksara Bali duwe ngiring upapira sareng sami mangda rahayu rahajeng sareng sami malarapan pariwisata Bali. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Santi, Santi, Santi Om. Nggih. Nggih, pinaka pamuput, ngending mangkin. Ngiring mabasa Bali sareng sami saking alit mabasa Bali. Singgih guru. wisata budaya, mapramana agama Hindu. Basa Bali, sastra Bali, wantah akah budaya Baliné. Napi ké iwang saking alit mabasa Indonesia? Taler sapunapi yén nénten sida mabasa Bali? Indik basa Indonesia sampun janten pacang kawisayan. Televisi, radio, koran, taler pasti mabasa Indonesia. Ngawit masekolah TK, sinah pasti mabasa nasional. Sareng sami patut milet ngajegang Bali. Saking alit patut mlajah mabasa Bali. Piranti